Chin Samaritan 19 team in nan kut kan lo kai sal tuzing ah. Kan umnak hmun cio ah Pa Pathian ih kilvengnak in tu hi voi hnihnak hi Chin Samaritan 19 team ihsi in live thawn in kan zate hrang ih a ṭhahnem ding ti ih ruahmi sim dingah, hlawm dingah ka run lang sal. Hinah in tawlrel saktu siamahte siseh, ca cung parah khal siseh, lungawi Chin Samaritan 19 team zate in thlacamnak thawn in hiti vekin caan kan hman theinak ding hrangah in bawm rero ti theih tikah khalah kan hna ngam. Sim duhmi cu in ra zohtu le in ra thlirtu u le nau zate hrangah Chin Samaritan 19 team in thlacamnak thawn theitawp suah in kan run lo mang ih kan lo bawm rero timi khal kha hitawk hmun in kan lo sim ta le theihter ta ka duh. Tuzing ah ziang thu saw siamah nun in hlawm lala ding tiah nan ra ruat cio ding ih, nan ra theih ta nan ra duh zet ko ding. Kei ka run lo sim ve dingmi cu thinlung lam thawn pehtlaimi si ih, kei cu sibawi, sipetu ka si lo nain thinlung lam thawn pehtlai in, mi a biatu le cuticun kan thinlung a dam lo, kan thinlung kan mangbang tiin in run biatu pawl kha ra bia in le an hrangah ziatin ha hi thil thawn pehtlai in damnak an hmuh thei ding timi ra sim ṭheutu counsellor pakhat ka si ruangah tuvek COVID-19 timi pul natnak thawn pehtlai in Kalay Valley ah Laitlang ah thungai in harsat kan ton caan a si. Cutikah zozo khal zumtu kan si khal len, zumlotu kan si khal len, biakinn ah ṭhenhra ṭhenkhat pek a cak tukmi a va si maw, asiloah rawl ul thlacam ah a cak tukmi a va si khal len, si lo khal len, tuṭum ih kan tonmi hi pul natnak COVID-19 ruangah hin zozo khal hi thinpit in le mangbang in le vansang in kan um caan a si. Mirang ṭong ka von san a si ahcun stress tiah kan sim thei ih mino tampi nih cun ka stress tuk tulai cu ka stress tuk tiah kan sim ringring ih upa hrekkhat hrangah cun mino pawl ih kan ṭong hi, theihthiam tla a har men thei. Curuangah stress timi hi Lai ṭong in kan von pawl ih kan von leh tikah kan thin a pit, kan mangbang, kan vansang timi in kan von let duhtu zing hrangah hin. Cutikah stress timi hi ziangha a si tiah hmaisa bik ah run lo sim in theihter ka duh. Stress timi thinpitnak le mangbangnak le vansannak hi ziangvek ha a si ih ziangvek caan ah ha kan ton timi hi kan theih hmaisat a ṭul. Hmaisa bik ah COVID-19 timi pul natnak hi nunnak ah kan rak ton dahmi a si lo, kan rak ruah dahmi a si lo, kan mang hmanah, kan zan mang hmanah kan rak mang dah lomi thil rapthlak zet kan nunnak ih kan ton tikah thinpitnak timi stress hi minung in kan nei thei. Cun ziangvek ah ha stress timi hi kan nei thei sal ti ahcun minung kan nunnak ih challenge kan timi sengkhawm hmuh ziang pawl ha si ti len thuṭhimnak ah tlawng a ṭhehmi, buai a ngahmi kan fanu kan fapa pawl in hnaṭuan hawl an cu ih nu le pa le in hnaṭuan hawl thlang aw, hna na ṭuan hrih lo ding maw a si ti vek pawl ih an nunnak ah challenge timi sengkhawm hmuh an ton tikah khalah stress timi thinpitnak le mangbangnak kan tong thei, kan thinlung kan aihram thei. Cun ziangvek ah kan tong thei sal ti ahcun kan nunnak ah a thupimi thuṭhennak, decision making, ဆုံးဖြတ်ချက် tumpi kan tuah a ṭul caan khalah stress timi hi minung in kan tong thei. Cumi cu mipa in nupi a ṭhit zikah siseh, nunau in monu ih pasal a neih ding tikah siseh, cuticun inn kan ṭhawn awk dingah siseh, ram khat le ram khat kan tlawn dingah vanzam kan ton dah lo, kan to dah lomi nazi 10 sung ka to ding timi kan theihmi khal in minung pakhat hi stress a pe thei. Cuticun inn veng khat le veng khat, thuṭhimnak ah Rangoon ah, Insein in Myaungdagong ah ka ṭhawn aw ding timi khal hi minung pakhat hrangah cun stress kan nei thei thotho. Cun hnaṭuan ṭhawn awkah position sang deuh ah ka ṭhawn ding, asiloah tuṭum cu ka zungah manager ah ka boss te nih ya thu sang deuh in pe ti i a theimi kha a lungawi tuknak khalah stress timi kha a nei thei thotho. Cun ziangha si lai ti len, nitin i zing kan thawh tlai tikah khalah kan stress thei. Ziangahtile ka thawh a tlai tikah kan hnaṭuan a tlai thei. Cun motor neimi pawl in Rangoon dinhmun thawn kan sim a si ahcun traffic kan timi motor ka a jam tuk. Cutik khalah minung hi kan stress thei thotho. Cun feh lai zikah zing ka thawh tlai betbet, breakfast a ready lo. Cuticun hmanhmawh em em in ka suak, ka motor mawn dingmi ka motor ah ziangha tawh ka hngilh maw? Kha vek tete khan minung kan nunnak ah hin a sunglam in siseh, a lenglam ruangah hin thinpihnak timi stress, thinharnak hi a tong theimi kan si ti kha hmaisa bik ah ron lo sim ka duh. Cumi pin ih a thupimi cu minung kan zia. Minung hin kan khawvel hmuh dan a dang cio. Kan nu le kan pa le kan nauhak te lai ihsi in in na nunsim dan, in na zirh hauh dan, asiloah kan nu in, ka pa in hi leilung tlun a hmuh dan, minung par ih a hmuh dan le maw, value timi, tambo an retmi a dangmi cio par ruang khalah minung pakhat le pakhat stress kan ngah cio dan hi a bang aw lo timi kha a hmaisa bik ah sim ka duh. Cu lai ahcun nang le kei tuṭum ih kan tonmi hi COVID-19 natnak, pulh natnak hi kan zanmang hmanah kan mang dah lomi, kan ra ton dah lomi, kan ra seihkuyin dah lomi kan ton tikah hin thinhar le mangbang in kan um ding timi hi cu zozo khal in a hmaisa bik ah kan cohlan ṭul timi kha sim ka duh. Mitui ka sim zo vekin ziang vek nih stress in pe. Stress in petu cu nitin ih kan nunnak ih kan ton dah lo, kan hmuh dah lo, kan nunnak ah kan beisei ban lo ih thleng awknak, harsatnak, thil pakhat khat kha a peh ziangah a tlamtlin lo tikah stress timi kan ngah ka ti zo kha maw? Curuangah cun tuvek caan ah hin nitin nitin thlanmual ah minung panga in, paruk in, pasarih in, pariat an liam rero. Cumi lakah kan duhdawtmi, kan upatmi, kan pastor te pawl, cuticun kan nu le kan pa le innsungsang ah pakhat in pahnih tiang thihnak kan ton tikah zozo khal hi tuvek caan ah stress timi thinpitnak a nei thei cio kan si timi kha a hmaisa bik ah kan cohlan a ṭul. Stress timi cu ziang a si ti len mitui ka simmi, nitin ih kan nunnak ih kan ton dah lomi, kan sunmang khal ih kan man dah lomi thil a cangmi kan ton tikah hi kan taksa pum in a leh dan, respond kan ti, a ṭongpiannak kha stress tiah theih a si. Cumi cu ziang thawn ah lo tahṭhim sal ka duh ti len, inn hmai ah vompi a um ti kan theih a si len, ziatin ha kan um ding? Vom a si lo len cakei a um. Khai vompi a si lo len cakeipi kha kan von ruah tikah ṭihnak a ron um mei. Ziangahtile mi keu thei si. Ai, cakei um, vom um a si ahcun hi cakei le vom hi ziatin saw ka tuah ding? Hi ziatin saw in keu lo dingah hin ka feh suah dan ding, inn hmai ah um si khawh ti khan kan thinlung kha khatawk ah khan a cawlcang ih cuticun kan thluak ihsi in kan taksa pum kha hna a ṭuan ciamco, a sunglam ah. Khai a ṭuanmi nih khan kan thathawt a ranter, asiloah kan kut kan ke a dai ṭheh, asiloah kan lu tla a na thei, kan pum a na ding, kan lung a mit ding, cun kan dang a ro thei. Cuticun ziang a cang lai ti len ka thazaang kha amah tein a mal thei, ka cau thei. Kha pawl kha stress ruang ih kan taksa pum in a tuarmi kha kan theih a ṭul. Cutikah tuvek caan ah hin a nami cu an na rero. A na hrih lomi innsungsang ah tampi nan ra stress tuk ko ding, nan mawh hrimhrim lo timi kha hitawk hmun in ka ron lo sim duh. Ziang ruangah ti len nan mithmuh ah nan duhdawtmi oxygen pipe pipi thawn in harsa zet in an um tikah ziangtluk in nan mang a vang, nan van a sang. Nan sunmang, nan zanmang hmanah nan mang dah lomi nan innsungsang in nan von ton cuahco tikah khai harsatnak kha ziangtin saw nangmah pakhat lawng in na tuar thei ding minung kan si si. Nangmah kha Pathian lamah na derdawng ruangah a si lo, na zumnak a mal ruangah khal a si lo, thla na cam lo ruangah khal a si lo ho khaw. Na tonmi thil hi thil rapthlak a si ruangah minung kan sinak in kan tuar lo, kan celh lo. Cutikah kei hi nun man te um sawn, na mithmuh ih minung pakhat a thi na duhdawtmi ka run thei si lo. Himi hi thi lo dingin zianghman in ka tuahsak thei si lo. Tangka sumpai khal ka nei lo, oxygen a cheimi a rat lo ruangah maw, sikhan ṭha um lo ruangah maw, sibawi ṭha um lo ruangah maw, nangmah le nangmah kha mawhsiat awknak le keimah ka santlai lo, keimah nih ka tuah dingmi, ka duhdawtmi parah ka ra tuah thei lo tiin nangmah le nangmah tla na mawhsiat aw rero thei. Khai mawhsiatnak thinlung khal in thinhar le thinpit in a lo tuah thei. Na mawh hrimhrim lo. Ziangahtile na duhdawtmi na mithmai ah a thaw a cem cuahco. Na duhdawtmi na mithmai ah thlanmual ah a lo liamsan. Hrekkhat cu thlah hman thlah a ngah lo. Mizan ah Falam ah an thi. A zanzan in khai mithi ruak kha thlan ah fehpi a ṭul. Cutikah thlun a ngah lo. Nidang vekin a thlan ah thlah a ngah lo. Ziangtlukin na thin a har, ziangtlukin na mang a bang, ziangtlukin thinpit in na um ding. Nangmah ih mawh si loin na tonmi thil hi a rapthlak tuk ruangah le na tonmi thil hi mangbangza in minung sinak in kan tuah thei lomi thil kan tonmi a si ruangah cui na thinlung a cawlcangmi, na riahsiatnak, na ninghannak, nunkhua ka zuam nawn lo tinak, zo parah thinheng ding ti thei loin thinhengnak, aihramnak na neihmi a si timi kha a pahnihnak ah ran lo sim ka duhmi cu a si. A si ahcun siangmah, hihi ziangtin saw kanmah le kanmah kan zohkol aw ding? Cuvekin ka thinlung a cawlcangmi hi ziangtin saw ka tuah ding tiah thusuhnak in nei thei. Cucu a netnak bik tawk hmun ih ran lo sim ka duhmi cu a si. Tui ka ti vekin minung kan nunnak ah kan ton dah lomi thil normal a si lomi singkhawm uh kan nunnak ih kan ton tikah stress timi kan ngah. Cutikah na mawh ruangah a si lo, ka mawh ruangah a si lo, Pathian minung ka si lo ruangah tla a si hrimhrim lo ih kan thil tonmi ruangah a si ka ti kha. Khami kha a hmaisa bik ah kan cohlan a ṭul. Cumi cu ziangtin saw hihi keimah le keimah ka manage ding timi ah a hmaisa bik ah khami kha kan cohlan a ṭul. Pahnihnak ah hi leilung tlun ah hin minung in kan control theimi thil a um. Cun minung in kan control thei lomi thil a um. Zumtu nang le kei in kan zummi cu hi leilung tlun ah kan control thei lomi cu Pa Pathian ih kut sungah ap in thlacam kha a si. Nain kan control theimi um, cucu ziang ha? Ka thinlung. Cucu ziang ha? Keimah le keimah dam dingin. Cucu ziang ha? Tu ah mipi in theih theinak hi thil thawn pehtlai in pakhat le pakhat natnak kan sawn aw lonak ding hrangah ziang ha kan tuah ṭul tiah hitawk hmun ihsi khal in kan ṭih, kan upatmi Doctor Thon Bi Luai in ziangvek kan ei ding ih ziangvek kan um ding ti khal in sim zo. Khami pawl thlun kha minung ih kan tuah theimi, kan control theimi a si kha. Cumi cu mask kan tat a ṭul, a leng kan suah tikah kan kut kan kholh a ṭul. Tuah thih lonak tampi kan tong. Cutikah a cang thei ahcun PPE kha hruh in, mithi kha, ruak kha tawm hlawm in, sungkhat unau nan riah a sia ko. Asinain khai thihnak caan ah pastor te pawl khal kha inn ah a ra tengteng ding ih thla in camsak tengteng ding timi ruahsannak hnakin tuvek caan ah ziangtin saw pastor te in in telpi thei dan ding, anmah tla natnak kai lo in siseh, hi kan thih lonak khalah a ṭha bik in kan vui liam theinak ding hrangah tiah tawlrel thei dan a um. Thlanmual ah pastor te in hngak thei, PPE thuam ṭha tein an hruh ding. Cuticun thlanmual ah thlacamnak thawn in mithi in vuisak thei. Cun inn ah pastor te kha in thlun thengtheng kha a ṭul nawn lo. Khatawk hmun in kan ṭhen aw thei. Cu pawl tete kha nang le kei in kan control theimi le kan tuah theimi cu a si. Cuticun ziangah kan tuah thei lai? Tuah oxygen a ṭul pawl kha tangka in, sumsaw in kan hlum thei, peknak lam in ṭuanvo kan la thei. Cun ziangah um lai tiah cun mino pawl volunteer in tuah Tahan Kali lamah siseh, Falam lam khalah volunteer tampi an um ti kan thei. Kan lungawi tuk. Khai volunteer pawl kha an tuah theimi, anmah in an control theimi kha an tuahmi a si. Cutikah minung nunnak tampi hrangah khai volunteer pawl in in ron hnem i, cuticun minung i kan tuah thei lomi kha anmah in tuahsakmi kha, khakha kanmah i kan control thei sungmi i kan tuah theimi pawl tete cu a si. Oxygen a ṭul, tangka in siseh, asiloah mask a ṭul, cu khal cu lei in mi pe in siseh, cuticun volunteer ṭul si khalen kan mino ṭhaṭha pawl kha taksa lamah a dammi kan fale kha nu le pa le khal in tuvek caan ah kan sian ngam a ṭul. Kha pawl kha minung lam i kan tuah theimi cu a si. Cun kan tuah thei lomi pawl tampi um. Tuṭhimnak ah tu ah kan rampi a buai reromi hi nang le kei kan va tuah thei ciamcomi a mal tuk. Cumi khalah a tuah theimi pawl cun an tuah. Nang le kei kan tuah theimi cu ziangah thlacam nitin Pathian hnenah khupbil in, Bawipa kan rampi in ron zaangfak aw, Bawipa kan rampi parah hin na zaangfahnak ron lang ko seh, tiah thlacam i khupbil hi nang le kei kan tuah theimi a si. Cumi cu kan tuah ve ṭul. Cuvek thotho in hi COVID-19 pul natnak ah hin ka tuah theimi ziangha a si, ka tuah thei lomi hi ziangha a si timi khal hi fiang tein kan theih a ṭul pahnihnak ah. Pathumnak ah COVID-19 natnak hi ṭih a nung zet, asinain ṭih a nungmi hi mi zapi hrangah a si lo. Ka simmi ṭha tein na ngaisak au maw? Daithlaumi pawl hrangah ṭih a nung. Asinain daithlang lomi hrangah cun ṭih a nung cuang lo. Cun zo pawl hrangah ṭih a nung? Inn ah nutar patar kan nu le kan pa le natnak a ra nei ciami pawl hrangah ṭih a nung ce. Cun kan fahniang pawl, innsungsang ah fanau na nei maw? Cun na nu na pa kha kum upa lam an si maw? Cun natnak na nei ciami an si maw? Kha pawl hrangah khan ṭih a nung. Nain nang le kei hi kan taksa immune system a ṭha hrih laimi, natnak dang a nei lo hrihmi hrangah kha cun annih pawl vek i ṭihnung vek tluk khan nang le kei hrangah ṭihnungnak a si lo. Cumi tla cu a pathumnak ah kan theih ṭulmi tiah hitawk hmun in nan lo simsa ka duhmi cu a si. I mitui a hmaisa bik kan simmi thinpihnak, thinharnak, mangbangnak, stress timi minung in kan neih tikah kan taksa ah ziangha a pe tiah cun kan immune system, sim duhmi cu a leng i a rami pangang virus pawl kha a ra dotu dingmi immune pawl kha an derdawng thei. Na thin a har leuhleuh, na ṭap, na tuah thei lomi parah, nangmah in na ti thei lomi par tiang i thinphang in le mangbang in sunzan nitin na um pang a si ahcun na taksa sung i na immune pawl kha an derdawng sinsin ding i an i tel in, cuticun a rei tikah cun a leng i rami virus nih a neh ding i, cutikah COVID-19 virus kha kan taksa sungah a um ve thei. Curuangah cun hitawk hmun i in zohtu le in thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau, saya sayama le nan zate hnen i ron lo sim ka duhmi cu tu caan i nan aihramnak le nan mangbangnak hi nan mawh hrimhrim lo tiah sim ka duh. A ruang cu nanmah ruangah si loin kan tonmi thil hi a rapthlak tuk. Mangbangza a si. Minung in kan tuah theimi a si lo. Asinain tuah theimi te cu kan nei ko. Cumi cu dan le dun upa tein in simmi kan thlun fekfek a si ahcun, cumi dan le dun kan ti ah mizan lam khalah an sim zo, Lai dan timi te kha si sawn loin kan damnak ding hrangah ziang vek kha ka ei ding i, ziang vek in a leng ka suah ding i, ziangtin ha ka um ding, mithi um tikah ka va feh lomi kha mi an riahsia pa ke maw ti hnakin, khami hnak i a thupimi cu keimah ruangah ka innsungsang ah natnak ka sawn pang ding, natnak hrik ka kai pang ding timi kha kan sim pang, kan nek pang ding kha ṭih a nung sawn. Khami sawn kha kan ralring a ṭul. Cun tusun ah hin khami tete kha kan ralring ding ih kanmah minung sinak lam ih kan tuah theimi le cun a ṭul lo tiang ih thinhar tuk ih kan um a si ahcun mitui ka sim kha kan immune system pawl kha a derdawk vivo ding ih tio a netnak ah ziang a um ding ti ahcun COVID-19 virus nih olsam zetin in neh ding ih kan taksa sungah amah kha a cawlcang a si ahcun COVID ih nehtu kan si lonak ding hrangah nang le kei in kan mangbangnak kha Pathian hnenah thlacamnak in siseh, kanmah in kan tuah thei dingmi tuah in innsung te ah a cang thei tawp in kan um thei, kan um ding khal hi minung kan tuah thei mi aw ko, mitui ka sim dingmi ah ka von sim lomi te. Innsung ah um ko mei aw, a poi lo. Mileng le khan hngah a poi lo. Mi a ṭhin in lue ding na phang a poi lo. Na nunnak kha a thupi, mi a ṭhin lue ding kha a thupi. Na innsungsang ah na duhdawtmi na nu na pa ih nunnak kha a thupi. Mi in nan annih innsungsang cu an ti thei aw tuk aw. Annih innsungsang cu leng an duh lo timi ha thupi sawn. Nangmah tla mi va leng hlah. Cuticun na innsungsang khalah mileng le khan lo mei aw. A ṭul lo ahcun a leng kha suak lo mei aw. Zarhkhat hrangah tirawl kha lei cia mei aw. Innsung ah theitawp suah in na nupi, na fale thawn nidang ih na hman dah lomi caan ṭha ka hmang thei ti lam in na tikcu caan kha hmang aw. Nidang ah hnaṭuan ah nitin a leng na suak, na nupi, na fale kha caan na pek thei lo tikah tu hi caan ka pek thei caan tiah lungawi tein innsung ah um mei aw, a leng suak lo tein. Khami kha nang le kei in kan tuah theimi a si timi kha thei in, kan tuah thei lomi tiang kha mangbang vansang ih um lo in kan um a si ahcun hi COVID-19 natnak in neh lo in kanmah ih minung sinak Pathian ih pekmi fimthiamnak thawn in ralring te kan um ahcun kan neh thei ko ding timi kha saupi in ka run lo hlawm duhmi cu a si. In ngaisaktu nan zate parah ka lungawi tiah lungawi thu run lo sim ka duh. Suh duhmi nan nei si khalen a hnuai sin suh thei si timi tla kha run lo sim sal ka duh, lungawi.